Dolai Hangkhor Salema RD block bai khopjak Dorai kamio hati panda khlaijakha Tipra Mothani luajung bai. Aro phai manjakha Kamalpur Hangkhorni Yaksu Kasku Topon Debbarma, TWF ni adongjwk Swapna Debbarma tei Panbua ADC village ni Yaksu Kasku Arun Debbarma akosong. Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk. Chwng Tiprasa, chini sinimung wngkha, chwng Tiprasa. Kintu chini Tiprasani je sinimung tongmani, abo rajnitik bodol dal bidal bororok chini sinimungno kamari khikha. Aboni jawab chwng rinai. Chwng o hani bwsa Tiprasa hisa chwng bubagrano logi riwi, chwng aboni jawab chwng rinai. Aboni bagwi chwng thansa khe ma tongnai aboni bagwino. Aboni bagwino chwng nukha belai. Komol thamai khe IPFT rok. Tripura ni bumung sawi jerokma chini borokno thokimani chwng nukha. Bidhan Sabha o tongo, Rajya Sarkar tongo, tini ADC sarkar borok phaimaliya. Tangwi phaimaliya? Borok Tripura ni naharmung, tatal samani abo jonogon buji thangkha. Tripura ni wngya. Chini borok rokno, sikla rokno, buri bodol rokno talangwi Khamtim bari o 11 din lengta masari tonikha. Hao mai chai phunukha. Ma mankha chwng Tripuraland manya. Tripuraland ni bumung twi ore bore phanangwi chini bisingo ek satok pitok khaiwi chini manthaino borok sokolmwi khikha. Kamari khikha borok chini manthai rokno. Chwng nugwi tongo. Chini Rajaswa montri, Motsya montri, NC Debbarma, Bidhan Sabha kaisa kokbo saya. Chwng nukha belai. Mukhyamantri Biplab Deb jini bwskango achugwi bo kok saya, Tripurani kok saya bo. Hingke abai borokno chwng bahai khe chwng bisa chanai ba. Borok tatal. Bubagra tabuk chini kubui kwthar wngwi bachai phaikha. Chwng bono logi ma rinai. Bubagra je sao, o samungno tango. Thanai salo chwng nukha. Bangladesh ni, Bangladesh jelo khoroknwi chopjaknai chini bororok. Bo phiyogwi tukha. Bubagrani chaitokbai chwng borokno phirok tubukha. Sa phirok tukha sa. Khe phirok tuk ekmatro bubagrano borokno phirok tu. Hani bwsa Tiprasani bagwi logi ri tongo, bo jora ri tongo. Abono chwng pogwi thang wnglak. Chwng nugwi tongo srai srai khe aborokno. Dal bidal rajniti bodol phai tongo tabuk. Chini brain wash khaina bagwi. Ang nono mahai khaino, nini bagwi mahai samung tangano. Chwng nukha 25 bosor. Chakri kaisani bagwi utu utu himro flag romdoi. Party ni misil talango. Juta kiki thango. Teibo chakri kaisa borok kaisa bekar BA pass, MA pass borok chakri maya. Aboni mokol mutri kalaiya diba? Kaisa sikkito borokno saimano bekarni jontrona tamo? Kaisa bekarni jontrona tamo kaisa sikkito borok saimano? Bo chakrini bai kaisa meeting misil thango bo party flag rombo. Teibo bo chakri kaisa maya, mungsa maya, neta bono riya. Tani bo, tamni dos bini, bini takhuk bukhuk neta kwrwi. Sudu party misil ma himde, slogan ride. Abono samung. Chwng bwskango dino teibo bahai khe chwng thansa khaiwi o chobarano chwng success khlai man, bubagra naharmano chwng bahai khe tuduli chwng tini bwskango talang man, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng tini oro bazar soba khaikha, kuthum laikha, kok lam salaikha, alochona khailaikha, abo bai chwng thakai wnglak. Bwskango dino chwng teibo choba kotorma khainai, para para kami kami o chwng pochorma khainai, bubagra naharmung tamo, bubagra tamo san tong, bubagra tamo khaina muchung tong, chini Tipra Mothani naharmung tamo, abo chwng ma sanai. Chwng bwrwi rokbo ma sanai, chwla rokbo ma sanai, sikla rokbo ma sanai. Chwng tini sudu Greater Tipraland choba se khai wnglak, para naithokna bo ma nangnai, para naikol nangnai. Bises khai chwng tini sikla rokno sana muchungo, jara YTF tongnai, Youth Tipra Federation tongnai, bono sana muchungo tini bini chini para rogo, kami kami rogo kaisano jonjal kaisa tongo, abo wngkha drugs. Chini bororok drugs nungwi ore bore wngwi tongo. Aboni bo protibad chwng ma khainai, buri bodol wngtho, chini youth wngtho, pal baksa khe chwng aboni protibad ma khainai. Chini borok komorna nai tongkha, komorna nai kha chini bororok, aboni bo chwng aboni protibad ma khainai. Bubagra sama khai one last fight hin sao, tamo one last fight? Bwskango 26 phaikha khe, 2026 phaikha khe delimitation wngnai. Tamo delimitation? Abo kaisa adom sumari se wansa kok bai. Adom sumari luk gonona wngnai. O gonona wngkha hwnkhe chini borok komi phainai. Komi phaikha chwng ta 20 ta seat tong reservation abo komi phainai. Komi phaikha tamo wngnai? Chini borokni manthai bo komi phainai. Chwng tini 20 ta bai fight khaio. Bwskango dino chwng kok sana jaga saka, jaga se tonglak chini Bidhan Sabha o. Hwnkhe aboni bagwi bubagra sao bwskango 26 o delimitation wngkha hwnkhe chini borok kamai thanai. Aboni bagwino bubagra sao, o last fight chwng khainani. Chwng tini nukha je bwskango thanai sal rogo chwng nukha CAA ni andolon chwng khailaikha. Abo CAB tongmani, CAA wngthaka. Tamo o ain? Citizenship Amendment Act, abo kaisa ain. Phatar hasteni bororok twiwi Tripura rajyo wngtho, Bharatborsho wngtho, borokno nagorikto rinani. O hani borok, Bharatborshoni borok hisabe borok kaisa certificate rinai tongkha. Abo sabo rinai tongkha? BJP, central government, BJP sorkar, abo rinai tongkha. Je borok chini Tiprasarok tongnai, borokno khobwi chwng kaisa Greater Tipralandni madhyome twiwi borokno mwthangnani. Abo wngkha Greater Tipralandni naharmung. Kacharo onek borok kebeng tongo. Greater Tipraland wngya hinwi borok rajnitigoto bhabe abono abai khai tongo. Borok bwsakangno chwng thansa wng tongmani Tiprasa. Bubagrani naharmung bai borokni twidulmung bai chwng thansa wngwi tongmani abono borok sabainai tongkha. Aboni bagwino bibhinno rokom dal bidal CPM wngtho, Congress wngtho, BJP wngtho, IPFT wngtho, sai tongo je borok Greater Tipraland chwng maya. Chwng thansa wngkha hinkhe Greater Tipraland chwng manai. Abono kebo kasui maya abono. Aboni bagwi chwng chini thansani marino chwng kaham khe kwrak khai ma bachanai, yago romwi ma narwknai. Abo wngkha chini leader sabo, Bubagrani netritwe chwng o thansano narwgwi chwng bwskang dino teibo choba kotor ma khainai. Chini leader Bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore chini leader. Leader chwng oro aswk tongnai chwngya. Bo wngkha chini leader kaisa khoroksa, kubui kwthar borok. Hoito ang thoki mano, kintu Bubagra thoki manglak. Bubagra naharmung kaisano joto borokno thansa khai bahai khe chini Greater Tipraland tubu man, abo kaisa Bubagra naharmung. Kintu a jaga bibhinno rokomor rajniti dol rok sai tongo. Bubagrani abo wngya hinwi. Jara wngya hin sanaino chwng abono kebengnairokno chwng abono jawab ma rinai. Chwng thansa khai abono jawab ma rinai. Aboni bagwi Bubagra sai tongo bar bar khaino. Chwng bwskango 23 nirbachono chwng one last fight khainai. O last fight tamo? Chwng chair o achukna bagwi ya, montri wngna bagwi ya, chwng Bidhan Sabha dokhol khaina bagwi ya. Tiprasano mwthangnani bagwi one last fight chwng Bubagrani twi chwng khainai. Abo khe chini Bubagra naharmung. CPM rok 25 bosor aswk khaikha. BJP tabuk khlai tongo, IPFT jut khlai tongo. Congress bo ekta somoi khlaikha. 1988 jut sorkar chwng nuklai khana. Jara okra chakra tongnai borok nuk khana, bahai raja cholikha. Sara rajyo o, sara Tripura rajyo o, Tiprasa rok busuk birmani kalai kha o somoi rogo. 25 bosor rajotwo bo chwng nukha. Chini rajotwni bumung twi chwngno tam khaikha borok. Chwngno upojati hinwi pharo. Congress chwngno adibasi hinwi pharo. Tini BJP rok phaikha, IPFT jut sorkar phaikha, jonojati hinwi pharo. Asol chini porichoi tamo? Hajar hajar bega klai tongo. Nok kaisa mana hinkhe party ni kulgo ma khachigo. Bagan kaisa mana hinkhe party ni kulgo ma khachigo. Tipra Motha sorkar phaioi kuno borokno tabuk nini ani sayako, nwng CPM khlaio, nwng BJP khlaio, nwng Congress khlaio, nono manthai ri hai tabuk sayako. Thanai salo chwng chini Maharani sub zonal hoite chwng khutung baklaikha. Nini ani hiya chwng jotono bakha ble. CPM nukhungni bo mankha, IPFT nukhungni borok bo mankha, BJP nukhungni borok bo mankha. Tipra Motha abohai naiya. Tipra Mothani naharmung thansa. Tipra Mothani naharmung bahai khe chini hano phirok mani. Abo wngkha Bubagrani naharmung, chini Tipra Mothani naharmung. Abono chwng pogwi thangnai wnglak. BJP sorkar phaikha. Borok tam protisruti rikha chwngno. Bosoro 200 dinni kam nono rinani. 340 taka hajira khainani. Soptom pay commission rinani. Tamo mankha chwng? Keboni hajira da barikha? 200 dinni samung chwng mankha? Mayakho. Agini 150 dinni samung tongo. Jara pata tongnai borok 150 dinni agini samung tongo. Bihendini phai sorkar phai protisruti narwkmani. Nogo nogo mobile rina pho bekar rokno. Mada mankha kebo mobile? Manya. Miss call rikhai chakri mani. Kebo chakri ma miss call riwai? Interview se wngya chakrini bagwi. Tesa miss call khe chakri na pho. O miss call baba do sung de jor tabuk kamai thangkha Tripura rajyoni. Bo te phai maliya. Tatal borok, borok. Tatal sawai borokno thokiwi sorkar achukmani. Borokni kuno protisruti borok puron khaimiya. Soptom pay commission rina hinwi kormochari rok rilaikha borokno vote. Bihi ma mankha kormochari nukhung borok bakha tongna oro? Made mankha kormochari nogo? Beton da barikha? Soptom pay commission ni bumung twi 15 taka 15 puisa bari rikha borok. Abono soptom pay commission borok chikhok tongkha, phatri rikha borok. Chwng rikha bile, chwng rikha hinwi. Tamo rikha? Tiprasa borok tabuk chakri se maliya. Lockdown o doctor nakha, chini borok busu mankha? Chini borok 10% bo maya khuna aro. Hingkhe chini borok manthai borok kamai thangkha. O hani bwsa wngkha chwng tini manthai maya wng tongo. Boi satok puisa khaijak tongo. Biswajit Debbarma hai borok kaisa office kiphil phuru Panisagar o wanjwini gundaro butharjago. Aboni chwng protibad khaikha. Aboni bichar chwng mankha? Bichar maya chwng aboni. O bichar maya wngwino chini hani ha-o tongo, chwng rajyo tongo, chwng Tiprasa borok tini bichar maya wngwino Bubagra sao Greater Tipraland thangnani lama. Bichar chwng maya khe chwng Greater Tipraland segwi phano tongnai, aboni bagwi thwina khe chwng thwinai, abono chwng kebo ki tongnai wnglak. Chwng Chini phikung dewalo nang thangbaikha. Chwng uklogo usur mang, usur mang, chini phikung dewalo nang thangkha. Chwng tei busu uklogo ususinai. Bwskango agonani jora. Bubagrani yaktwino chwng bwskango chwng agongnai. Aboni bagwino bubagra chirikhok tongo. Dal bidal borok bo sai tongo tabuk khai. Bubagrano hamya sai tongo. Tamoni bagwi borok hamya sa? O thansano sabaina nai borok. O thansano sabaina nai bubagra samung kaham tang tongmani borokni mokolo abo chor hai wng tongkha. Borokni mokolo chor hai wng tongkha. O chorno chwng Bidhan Sabha 23 nirbachon phaikha hwnkha, o chorno chwng khulugwi kari rwna jora phai sopikha. Aboni bagwino chwng thansa khe tongwi bwskango 23 Bidhan Sabha nirbachon bubagrani sorkar chwng rohornai, Greater Tipraland chwng swnamnai, swnamnai, abono kebo kasui manglak. Phainai salrogo, phainai salo chwng nukha. 45 Bidhan Sabhani tamung wanjwi bosongni borok phano rubutai bachao. Bachaui chwng tam man? Tam mankha chwng kuno manya. Chini para rogo, para rogo naidi. Lama kaham kwrwi. School kaham kaisa kwrwi. Twini bebostha bo kaisa kaham kwrwi. Chwng twi nungna khe borok tongna nang. Kuani twi nungna nango. Iron gwnang twi nungna nango. Lama chini para lama khe tamo? Lama baijak. School khai tamo master phaio, master phaiya. School no kabai kisik, repairing kwrwi, kuno kichu kwrwi. Junior basic tongkha, SB school tongkha, high school kaham kwrwi, 12 school kaisa kaham kwrwi. Boro thangnai de, wanjwi bosongni no aro. Halali, halali thangnai de, kaisa kaham school tongo. Kamalpur town o tongo, chini para kami rok tam tong. Kuno mungsa phano kwrwi. Chwng tini poina borok thangna, halwi thangna nango. Kamalpur town o thangna nango. Koijona borok thangwi aro poriman. Koijona borok thang poriman aro. Joto nukhungni borok to kormochari nukhung kwrwi. Chini pore poisa do tong, poisa kwrwi. Chwng bo rang bai bono bara rio thang bo pori rinani. Chini borok 9 to porikhano nai wng thango. Tamoni bagwi abo rajniti bai thwngjakmani karon twi chwng mahai wngkha. 70 bosor, 72 bosor chwng rajniti thwngjakha. Chwng tei thwngjana muchungliya. Chwng tabuk thangna muchungo. Chini thangnani odhikar tongo, chwng thangna muchungo. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chwng thangna muchungo. O thangnani bagwi chini bubagra tabuk chirikhok sai tongo. Thansa wng de, thansa wng de, thansa wngwi chwng fight khaiya khe chini manthani kebo segwi manglak. Bwskango 23 Bidhan Sabha ni chwng 45 ni Bidhan Sabha o Tipra Mothani candidate chwng swnambwi jiti rwui thansa jiti rwui chwng Bidhan Sabha rohornai. Greater Tipraland ni kok sana bagwi, bubagrano logi rwna bagwi. O kokno chwng muitu narwknai. Chwng pok thai wnglak. Chwng tini bazar sobha chwng swbai ma tangnai. Bwskango salo chwng bahai khe bubagrano logi rwui Greater Tipraland ni chwng mana bagwi chwng chaitogwi chini 45 Bidhan Sabha candidate Tipra Mothani candidate chwng jiti rwui talangwi bwskango Bidhan Sabha chwng Greater Tipraland ni bagwi bubagrano logi rwna bagwi chwng ma chaitongnai. Chwng oro naharmung tonghai wnglak, oro thak tonghai wnglak. Chini tabo choba kotor, choba kotor tongo. O choba chwng bwrwi wngtho, sikla wngtho, jotono pal baksa khe chwng yak romwi yapri sewi chwng ma agongnai. Bwskango bwrwi rok ma ago phaina nangnai. Bwrwi rok simi nogo simi mai mui songna kok ya. Bwsa phaikhe bwsano mai khurina aboni samung simi ya. Dophani choba, choba bo ma khainai. O dophani choba o bwrwi rok jemon agongma hai chwng chwla rok bo agongnai. Bwskango bwrwi rok tongnai, chwng uklogo tongnai. Teibo chwng choba khainai Tipra Motha wngwi bubagrani bagwi chwng choba khainai, Greater Tipraland choba khai chwng Greater Tipraland tunai tunai. Abono kebo kasui manglak, aboni bagwi chwng swbai ma tangnai. O jodi bill pass wngmani pore ain wngkha, o ain jodi lagu wngkha tabuk tamo wngnai? Chini Tripura rajyo borokni borok phainai. Chwng agino bone onek borokno chwng phatar hasteni borok oro chwng asroy rikha. Bangladesh ni phainai borok 71 mukti juddhani pore chini oro phaikha. Abono chwng asroy rikha. Chini borok rok asroy rikha abono. Abono bo sab chirikhokha Gana Mukti Porishod CPM ni borok rok. ভূমিহীনদের ভূমি দিতে হবে, উদ্বাস্তুদের বাস্তু দিতে হবে hinwi chirikhoknai sabo Dasarath Debni netritwe Gana Mukti Porishod chirikhogwi borokno bang riwi vote ni maya bai rajniti thwngna maya bai tini chini hani bwsani no birmani khilga sabo. Abono chwng ma bujinai. Tini jodi o CAA Act aino pori tongmani, phatar hasteni 1 koti 97 lokho borok phaisobai hinkhai, chwng tini Halali bazar thango, Kamalpur bazar thango, chwng makhra palo sui masa wng thanai, aphai posi chini wng thanai, chwngno kebo sini glak. Chwng tini takhuk bukhuk tongo oro, chwng bazar thangkhai, dada phadi cha kapsa nung phadi, kuai kapsa cha phadi, chwng aphuru nihin salaio, tabuk nihin salaio, aphuru sujug manglak, chwng si sini glak. Borok aswk bang thanai, bang thanai borok. 37 lokho borok tongo sara rajyo tabuk. 1 koti 97 lokho borok phai chini borok busuk nai. 2 koti ni upor borok thanai. Hingkhe chwng borok tongnai, chini manthai tebo komi phainai. Aboni bagwi bubagra sao, one last fight chwng khainai, nangkhai chwng thwinai, tebo chwng aboni bagwi choba khainai. Aboni bagwi no chwng thansa khe tongwi o choba o chwng yapri ma senai. Ani kok kiya samung ron paikha, Tipra Motha ayuk lokthok, Greater Tipraland, Bubagra naharmung, dakti no wngthu.